Una gud mɔnin, gud aftanun, gud ivnin. Ɛni say we yu de na dis wɔl, Sierra Leonean, dis na una sista we de tɔk tide abawt ɛdyukeshɔn. A de tɔk abawt ɛdyukeshɔn tide besikali bikɔs a si se ɛdyukeshɔn na Sierra Leone, i dɔn de drɔp. Ɛn wi de si se wi pikin dɛn, dɛn nɔ de gɛt di ɔpɔtyuniti fɔ lan wetin dɛn rikwaya fɔ lan. Ɛn wi ɔl no se wi gɛt sɔm pikin dɛn na Sierra Leone we rili ambishɔs, we rili wan lan. Ɛn na wi ɔpɔtyuniti fɔ lɛ wi ɛp dɛn. Wi gɛt da privilej de if yu na pɔsin we i bi se yusɛf na ɛdyuketɛd pɔsin, you know the benefits of being an educated somebody, yu gɛt da spirit of helping the children to go back to school, dɛn Gɔd go ɛp yu. Bɔt tide a wan sɛn dis mɛsej to di gɔvmɛnt ɛn to di Minister of Education. Mr. Minister of Education, dis na yu sista. Dis na a concerned Sierra Leonean. Duya, a de tɔk to yu abawt wi pikin dɛn we dɔn sidɔm fɔ so lɔng na os for not going to school. Dɛn nɔ de go na skul at ɔl. And being a parent and a grandmother, sitting ɛn de wach di pikin dɛn ol de, dɛn de jɔs de ple. Dɛn nɔ gɛt natin. Una mɛmba se yu nɔ de rivas tɛm. Tɛm as dɛn de gro olda, natin, no awa, no minit, no sɛkɔn nɔ de didɔkt frɔm dɛn ej. Dɛn de ɛvri de de gro olda. Ɛvri de dɛn pikin dɛn de gro olda. So, in as much as mi kɔnsan as a mother and a grandmother, a de beg yu, Papa Gɔvmɛnt, fɔ lɛ una tray as una de ɛp, as una de plan fɔ lɛ di pikin dɛn go bak na skul. Na a gud tin, bɔt duya, wi de beg una fɔ lɛ una fɛn kɔmfɔtebul ples dɛn fɔ di pikin dɛn fɔ go skul, lɛk tebul dɛn, lɛk dɛsk dɛn, lɛk chia dɛn, fɔ lɛ di pikin dɛn go skul, we dɛn go sidɔm na klasrum ɛn fokɔs to wetin di ticha de tich dɛn. So tide, duya, Papa Gɔvmɛnt, ɛniwan we de na di ɛdyukeshɔn sɛktɔ, a de beg una fɔ lɛ una kam to wan ɛn ɛp wi pikin dɛn. Wi pikin dɛn, dɛn wan lan. As the saying goes, we wi de go skul, dɛn bin de tɛl wi se silva ɛn gold, i nɔ bɛtɛ pas ɛdyukeshɔn. Learning is better than silver and gold. Na so dɛn tich wi. So tide, wi nɔ gɛt di silva ɛn gold dɛn we wi de gi wi pikin dɛn, bɔt lɛ wi gɛt di besik ɛdyukeshɔn we wi de gi wi pikin dɛn. Lɛ wi gɛt ɛdyukeshɔn we de gi wi pikin dɛn, we tumara dɛn go bi di lidas ɔf dis kɔntri, Sierra Leone. Wi kɔntri we wi lɔv, wi kɔntri we wi fɔ put fɔs na wi layf dɛn. Papa Gɔvmɛnt, duya, mek dis provishɔn fɔ wi pikin dɛn. Tables, desks, books, pens, pencils. Yeah, it's been a while, a lot of time. Wi yon tɛm we wi de go skul, wi bin gɛt dɛn plasticine dɛn we wi de lan fɔ bi krietiv. Wi gɛt dɛn smɔl blakbod dɛn we dɛn kɔl slet, we wi de rayt, we wi de lan fɔ rayt. Bɔt naw, wi pikin dɛn nɔ fɔtunet fɔ gɛt am. So duya, Papa Gɔvmɛnt, wi de beg fɔ a kɔmfɔtebul sidɔm ples fɔ di fɔnichɔ dɛn na skul. Dɛn fɔnichɔ dɛn ya, na dɛn de mek pikin pe atɛnshɔn, na dɛn de mek pikin sidɔm kɔmfɔtebul ɛn tray fɔ lan, fɔ akwaya sɔmtin. And in as much as education is concerned, ɛdyukeshɔn nɔto onli na di rid ɛn rayt say. Sɔm pikin dɛn, na di rid ɛn rayt say Gɔd put dɛn ed. Yɛs, wi de ɛp dɛn. Lɛ wisɛf sɛf as perɛnt dɛn, lɛ wi ɛp di pikin dɛn we wan rili rid fɔ rid ɛn rayt. Ɛn fɔ dɛn wan dɛn we bi se dɛn nɔ gɛt di buk lanin bren, wi de pre Gɔd fɔ lɛ dɛnsɛf lan a tred we na lɛk vocational institute. Gɔvmɛnt de luk into dat fɔ lɛ i opin vocational institute. Gɔvmɛnt, sɔm pikin dɛn de, dɛn nɔ go ebul fɔ rid ɛn rayt. Bɔt if dɛn gɛt di opportunity fɔ lan a trade, i go bi a bɛtɛ tin fɔ dɛn. We dɛn lan a trade like carpentry, tailoring, doing a lot of stuff we go mek dɛn tumara bi di we dɛn sɔpoz fɔ bi, we dɛn go ebul tek kia ɔf dɛnsɛf ɛn dɛn pikin dɛn ɛn dɛn famili dɛn. So duya, Papa Gɔvmɛnt, dis na una sista. A jɔs wan fokɔs pan di furniture, bikɔs either vocational institute dɛn ɔ klasrum, wi nid furniture. Wi nɔ want wi pikin dɛn lɛ dɛn go na skul fɔ go put dɛn buks dɛn na dɛn lap de rayt. Wi nɔ want fɔ lɛ wi pikin dɛn go na skul fɔ go lan, dɛn go sidɔm na bia ston. Wi nɔ want wi pikin dɛn fɔ go na skul fɔ lɛ dɛn nɔ bi attentive at all, bikɔs di tɛm wasted, yu nɔ de ɛva regain am. And to the Minister of Education, duya, when schools reopen, Papa, gɛt da tɛm de, mek yu visit di skul dɛn. Mek yu visit di skul ɛn si aw tin dɛn de go fɔ wi pikin dɛn. Wi nɔ gɛt natin fɔ gi dɛn pikin ya pas ɛdyukeshɔn. Ɛn di ɛdyukeshɔn, mek i bi a valid education. Mek i bi an education we bi se tumara, mi ɛn yu tu nɔ go de, bɔt da ɛdyukeshɔn de, de kɛr dɛn go fa, we dɛn go ebul fɔ tek kia ɔf dɛn famili tumara we mi ɛn yu tu nɔ de. So dis na di wɔd. Papa Gɔvmɛnt, on behalf of ɔl di parents na Sierra Leone, all the concerned Sierra Leoneans dɛn, grandmothers, grandfathers, aunties, wi de beg una, una look into education. Education is better than silver and gold. Dis na mi mɛsej. Una ɔl Sierra Leoneans stay blessed. And God bless Mama Salone. Amen.